Ɛeslama-nwen a Yasmina. Allah yesselmek a Ṭaher. Ɛeslama-k a Ɛli. Tanemmirt-ik a dagi ɣer ɣur-i. Allah yesselmek. Ferḥeɣ mi d-truḥem, ferḥeɣ yis-wen mliḥ, mliḥ. Je suis vraiment très content, Yasmina. Imi bxir i tettiliḍ. Allah yesselmek. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Ken-iɛuzz Rebbi, ula nekkini ferḥeɣ. La diva-nneɣ. D ameqqran i d-usiɣ. Ad kem-iḥrez Rebbi, a Yasmina. Abrid, abrid-agi nettkemmil akka, d kunwi i t-ineǧren, bien sûr. Moi, je respecte beaucoup les anciens. Ah bah oui. Voilà, wid yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi, wid yeddren aql-aɣ yid-sen. Teɣzi leɛmer-nsen, ad ḥlun akk, ncallah, wa tbeddel teswiɛt ɣef ufennan dagi di tmurt-nneɣ surtout. Ad kem-iḥrez Rebbi, Yasmina, je suis vraiment très content. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Aql-aɣ tenwreḍ-aneɣ dagi axxam-nneɣ. Ken-iɛuzz Rebbi, voilà. Voilà. Tanemmirt-nwen i merra, ad d-yefk Rebbi ccfa i Si Ṭaher. Sini Yasmina, nefreḥ yis-m aṭas, aṭas. Mreḥba yis-m ar dagi, ar Si Ṭaher-nneɣ. Tanemmirt-nwen, ad ken-iḥrez Rebbi. Tanemmirt-nwen. Qqim i lehna. Qqim i lehna. Ṭaher-nneɣ, qqim i lehna, voilà. Ncallah ad t-id-naf bxir daɣen tikkelt nniḍen. Ncallah, ncallah. Aql-aɣ nṭenṭen, nuɣal am nnaqus n ajdid. Ncallah, xaṭi, lḥemdullah, mazal lbaraka tameqqrant. Mazal, ih. Mazal, mazal, lḥemdullah.